Халгын жетүстө Аскы Сайман да эле да турист шолары азгылып барды. Олар же жазык да машиналык да жүрөргө шарир. Ол керекнен айгызырга аймак администрациясында өнө теңкизе тургузулган. Амды аскыстагылар шонор арасындагы сиңге сыгыпстылар. Буна да мол чериндер улуг делегация чурпар келди. Биздин Пүрпөгүн туризм деги опытның үлезерге, база туристтерінің санын көп үскереріне, база туризм деги рекламный материалардың үлезерге, қысқы жықты шоқтегі поз-позы бізді таныстырырға. Сыйық апарғапс, мұндық танытқын асқыз аймағының музейлері біздің Құртайық Таз, Казановқыдың, Балтаков, базы Пайрамның біздің. Мында біздің тадыр күгінектері біз, пазы пасқыла кейбірнің біздің танытырғы біз. Жорықтың өн салтыры асқыз пазы Уфс аймақтары аразында туризмні алғыдар шөптезек етіл барды. Біздің шыр соғыжылары бізді Улангом ғораты ұдырланыр. Анды алжыларға шақсы гостиница бар, садық тұраларында алып алжан неме көп. Шыр шаянда аймақ өңнерінің хайхача. Көріп, шапсажан неме бар. Исторический сарының олардың Улангом ғорыты музей бар. Ол музейді көгінектері, паза мұлтықтары, паза эдісхамстары көріп алғабыз. Біздің жерде көп селік жерлер, жақсы өсе, соғылар бар. Аулар оға сетік жерде, менің сағызымда сетік жерде шұтап шыққан чон болтыр. Аныңар бізге ол чон даже премьер Хайде Күстеніп, чұртаста кізідің чон келек айда шұтап шыққан чонның хомай немес шұтап шыққан чон болтыр. Амды асықтағыларға мол шерінің хайқыстарын көрерге шол асыл барды. Олар бұс аймандағылы кізілерінің емес, өдек басқа аймақтарының, пазығорытарының шұқтық жыларын ұрық-шорыққа жүрпір келерге қықыршалар. Кішік автобуста одыржан орын 16. Анағылсен кізі шылпарзы бастағы шорыққа сығырға шәдер. Асығыс айманда тізен өдек қарындас мол жонын ұлық алжы едіп ұдырлерға кемделер.